Gather. Left cat, into. 50, unten, passe noch vor dir. Ist jetzt Zweiter, etwa 15 Sekunden hinter dir. geht long. Kollidiert mit Mark Hill. Mark Hill. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 1. Blackwell. Fährt an die Box.